Лапсар ҫулне юсасси, ҫуртсенчи лифтсене улӑштарасси, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи пӑтӑрмахсене татса парасси. Паян Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин тӳрӗ лини ирттерчӗ. Шупашкар хулинчи Сад микрорайон ҫӗнӗ пулсан та унта пурӑнакансене канӑҫ паман ыйту сахал мар. Хальхинче те тӳрӗ лини вӗсен шӑнкӑравӗнченех пуҫланчӗ. Дементьев урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурт председателӗ усӑ курнӑ шыва канализацие юхтарассипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пуррине палӑртрӗ. Подвалтан каяш шӑрши сарӑлни вӗсене чылай вӑхӑт тарӑхтарать ӗнтӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса парасси ҫуртри шыв тытӑмне пӑхса тӑракан уйрӑм организацирен килет. Ҫапах та Денис Спирин прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле вырӑна ҫитсе ыйтӑва хӑйӗн тимлӗхне илессине палӑртрӗ. Ҫуртсенчи кивӗ лифтсем халӑх чӗрине ыраттаракан тепӗр сӑлтав. Энтузиастсен урамӗнчи пӗр ҫуртра 30 ҫул каялла лартнӑ хатӗрпе чылай чухне ҫӳле хӑпарма та, аяла анма та май пулманнине пӗлтерчӗҫ. Ыйтӑва хуравланӑ май Денис Вадимович Шупашкарта та, республикӑра та лифт хатӗрӗсене улӑштарас енӗпе ятарлӑ программа ӗҫленине палӑртрӗ. Энтузиастсен урамӗнчи ҫуртра пурӑнакансен ыйтӑвне вара 2024 ҫулта татса пама май пуррине каларӗ. Ҫуран ҫӳремелли вырӑнсене ҫутӑпа тивӗҫтересси, халӑх транспорчӗн маршручӗсене улӑштарасси, ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне республика лапамӗнчен урӑх вырӑна куҫарасси. Пӗр сехет ҫурӑра тӳрӗ линие Шупашкарта пурӑнакан 20 ҫын шӑнкӑравласа тухрӗ. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах пулӑшма май килчӗ пулсан, хӑш-пӗр кӑткӑсрах ыйтусене вара тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ татса пама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин.